Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, Дала сайре дика вера шун массане а. Салам хьаденначарга ва Ӏалайкум салам. Вежарий, укх вай Совет старейшина оттабаь вопрос бар. Арчаков Ӏумар, цу ассоциаци президент хоржа аьнна, боккхагӀчарца, вайца дагабала аьнна, кагийча наха вайга вопрос хьакхоабаьбар. Цу кагийча наха эггара хьалха баркал а дар аз, Даьла раьза хилва царна. ЛоархӀам баь, боккхагӀчарга из вопрос хьакхоабаь, цу боккхагӀчар, цар боккхагӀчар шоашта хетар хьаала аьнна, тӀаккха боккхагӀа бараш укх чу хьайистхиннаб. БоккхагӀчарех со а, Або а, Руслан, Рашид, Увайс а, Аслан а, Абу Убайда а, Ӏийса, Исраил а, дукхагӀа бараш укх группа чу хьайистхинна цу зӀамсага хоза тешал даьд. Цу зӀамсага, цу Ӏумара гонахьа болчарна а, цу юкъе чубоагӀаш бола кагийча наха массанена а хоза тешал хиннад, хоза моттиг хиннай. ТӀаккха цунна тӀехьа латташ бола кагийча наха а, цу ассоциаци царна юкъе боагӀачар массане а из белгалваьккха, из хилча бакъахьа ва аьнна, из вопрос чакхбаьннаб. Цудухьа из хьакхоабарах царна а, цу зӀамсага тешал мел даьчарна а, массанена а Даьла раьза хилва шоана, массанена Дала сий долда шун, Даьла раьза хилва шоана. Эггара хьалха а дар аз Ӏумарга. Ӏумар, нагахьа санна е къамаьл хьо дӀахозаш вале, цу балхах дог ца эккхаш, цхьацца халахетар хила тарлу хьона, халахетар доацаш дикахетар хилац хьона. ТӀаккха массадарг вай дика долаш, деррига хӀама дӀа-хьа хатта ца деш, деррига вай нийсденна даларе, тахан е вопросаш, дукха хӀамаш, къестамаш деш дагӀа дацар вай. ТӀаккха мухулла вай къам бахьан долаш, Даьла ший духьа, из хьайна дӀатӀабилла болх дӀа а ийце, хало а, атто а, деррига ла а ловш, са а тохаш, харц волча хӀаман къург беш, къинтӀера а воалаш, хьай боккхагӀчарца, хьай новкъосташца дага а воалаш, из болх, моттиг хьай низ дӀа ма кхоачча дӀаяхьа еза хьа. АллахӀа ший къахетамца из дӀатӀабилла болх, моттиг дӀабахьа а, хьай къаман яхь йолаш, иштта дӀачакхвала Дала аьттув лолба хьона. Хьона а, хьона хьалха тӀехьа мел латтачарна а, вайна массанена а Дала аьттув боаккхалба. ХӀана аьлча, е массане эггара дикагӀдар фуд, эггара тожалагӀдар, дикагӀдар, аззал тешал де нах хилар. ХӀана аьлча, хьо везаш бецаре, хьо дӀахьалхаваьккха, хьона массане тешал де, хьо дӀаоттавергвацар. ТӀаккха цул доккха хӀама дац, тешал хилар доккха хӀама хургдац-кх. Цудухьа наха везар Далла веза, Далла везар наха веза яхаш да. Цудухьа Дала ший аьттув боаккхалба дикача хӀаман. Цудухьа вай Даьлагара дехар, вай дуӀа дергда-кх. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Хьай къахетаме низ кхача вола Даьла, хьай къахетамца укх дӀаболабаь болх, укх Ӏумара дӀаболабаь болх, Даьла духьа из болх дӀадийца, ший Даьла духьа, ший пайхамара духьа, Даьлера салот-салам хилда цунна, вай къам бахьан долаш, вай таӀаш хилча бакъахьа хеташ, вай цхьоагӀо нийса хилча бакъахьа хеташ, ший дӀаийца болх, моттиг дӀачакхъяккха АллахӀа ший къахетамца аьттув боаккхалба. Къахетаме низ кхача вола Даьла, вай дӀадоладаь хӀама, вай къаман сий лакхдоаккхаш, вай къаман яхь йолаш, вай эздел гӀулакхах ца дохаш, вай дӀахьош бола болх, моттиг дӀачакхъяккха АллахӀа аьттув лолба вайна массанена а. Къахетаме низ кхача вола Даьла, вай къаман а, бусалба наха тӀалатташ бола бала тӀера дӀаайболба. Вай къаман а, бусалба наха Дала барт цхьа а болба, Дала барт тоаболба. Дала иман, ислам тоадолда вай. Цу АллахӀа дезар совдоаккхалда вай. Къахетаме низ кхача вола Даьла, вай мел леладер Даьла духьа хилда, Даьла духьа доацар Дала вайгара дӀадоаккхалда. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم بحرمة تيسير سورة الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. Къахетаме низ кхача вола Даьла, ший беркате болх болба хьа чӀоагӀа а, укхаза мел волчоа а, вежарий, вай иштта ассоциаце хержа, е Абу Убайда ва, Къоастой Микаил ва, тӀаккха из Микаил, Абу Убайда, тӀаккха Ӏо Марсели хержа зӀамсаг вай, хӀанз Аушев вар из, хӀанз дӀаала дагадоагӀа дагӀац сона из. Массане а болх, АллахӀа ший къахетам, массане а хьалха мел баьннача латташ бола наха, укх Бекхана бар, укх мел волчун бар, массане а болх моттиг Дала ший вай барт болаш, вай дӀаболабаь болх моттиг дӀачакхъяккха Дала аьттув болба вайна. Дала ший къахетамца, АллахӀ раьза волаш вола наькъа дӀачакхдала Дала аьттув боаккхалба вай. Массанега салам-моаршал да шуга. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.